Aquí para enseñar. Buenas noches. Bueno, vamos a mostrar algunas guardas que utilizamos nosotros. A lo mejor ya las conocen. Esta es una guarda doble que se utiliza en la parte superior. Esta es sobre todo para bruxismo nocturno. Hay otras que son muy, muy delgaditas, como, no sé si se alcanza a apreciar. Ajá. ¿Sí? Que estas más bien la utilizamos durante el día para que el paciente pueda hablar. Sí, puedes mostrar. Siempre es muy importante que se hagan de manera personalizada, ¿ok? Entonces, bueno, este es un modelo que se hace en cera, que diseñamos nosotros en cera para poder realizar una guarda natológica. Estas guardas se utilizan principalmente cuando hay un problema de bruxismo severo y que hay chasquido, crepitación. Entonces, entre una de las medidas que comentamos, si quieres mejor aquí, siéntate. Ajá. Va a ser la terapia térmica. La terapia térmica la hacemos con unos cojincitos, que esto se puede hacer con un calcetín o una media. Lo rellenamos. Este, por ejemplo, tiene semillas aromáticas que inclusive nos permite ayudar a que se relaje. Lo calentamos 1 minuto y lo que le pedimos al paciente es que lo coloque justo en esta zona. Recordemos, ajá, del lado, fíjense. Ajá. El macetero, a ver, aprieta. La doctora Iris tiene un bruxismo bastante intenso. ¿Afloja? ¿Aprieta? No sé si alcanzan a percibir. A ver, voltea hacia este ladito. Ahí, no está hacia acá. Ok. A ver, aprieta de nuevo. Afloja. Aprieta. Aquí el músculo. Vamos a encontrar la tensión. Este es su punto máximo, por decirlo así, donde hay tensión. Entonces, a partir de aquí, de este punto, es donde yo tengo que hacer, yo voy a marcar, ¿sí? Justo en ese punto, y a partir de ahí voy a hacer mis mediciones, que es aproximadamente de 1 centímetro, de 3 a 5 puntos. Y entonces, con una jeringa muy delgadita de insulina, lo que vamos a hacer, se tiene que trabajar muy rápida la toxina, y aplicar las 3 unidades por cada punto, ¿ok? La toxina que se utiliza, hay muchísimas marcas. La que más utilizamos nosotros es, ¿podemos decir marcas? Sí. Es Botox, ¿ok? Nadie nos patrocina. Y bueno, además del masaje, utiliza el masaje. Tiene que hacer el masaje, ajá, de manera circular, ¿ok? Te voy a regalar mi doctor. Sí, por favor. Ajá, así. Ajá, y empezamos a bajar. Y luego otra vez hacia arriba. Las semillas nos van a ayudar a que con ese movimiento se descontracture el músculo. Entonces, como dijimos, de arriba hacia abajo, de manera circular. ¿Okay? El uso de masajeadores como este, ¿sí? Tienen una vibración en esta zona. Entonces, esto nos permite igual hacer un masaje que va desde la parte superior. Nos sirve a nosotros también como odontólogos para ubicar puntos gatillo, puntos de dolor. Entonces, justo donde el paciente está más contracturado, ahí brinca. Entonces, esa zona es la que le pedimos al paciente que realice más masaje. Este tipo de masajeadores a mí me gusta mucho por la forma que tiene, porque es planito, no lesiona. Ajá. A veces si es circular, si llega a lesionar, aquí es donde está más contracturado. Entonces, esto lo podemos traer en el auto y estarnos dando nuestro masaje y nos va a ayudar. Está muy bueno, ¿verdad? Se siente muy cómodo. Y vamos a buscar también, ¿ok? También en esta zona. ¿Ok? No te vayas, no te vayas. Ya lo llevo a la casa. Muy importante, como comentamos, es muy importante que se manejen terapias alternativas, pero el tratamiento clínico es muy importante también que vaya de la mano. ¿Okay? Pues muchísimas gracias a todos, fue un gusto, muchas gracias, equipo de Somnólogos México. Antes yo tengo un Sí. yo tengo una duda, bueno, como saben me dedico, sí, ahora siguen nuestras preguntas. Siguen nuestras preguntas.
Como saben, mi trabajo es exclusivamente con niños, entonces mencionabas, y creo que tiene muchísima relación del bruxismo con los trastornos respiratorios del sueño. Algo que a mí me toca mucho ver en conjunto con la apnea es que en el momento en que más tenemos o sea, más intenso tenemos la obstrucción, es cuando se presenta o recurre con mayor intensidad el bruxismo. Generalmente a mí lo que me toca ver en la consulta es que me dicen, bueno, sí, ronca, respira por la boca, y además ha empezado a rechinar los dientes. Y cuando más ronca es cuando más los aprieta. Y luego tiene periodos en que no está tan obstruido y como que se relaja y otra vez vuelve a apretar los dientes. Entonces, ¿cómo es la relación entre el trastorno respiratorio del sueño y el bruxismo? Se considera por la parte de la ansiedad precisamente. Como el niño no está descansando como debe, es una manifestación también. Entonces, por eso es que está muy de la mano. Así como los movimientos periódicos de las extremidades, que se presentan, se presentan más cuando está más ansioso el paciente. Igual así, por eso es que viene de la mano. Diferente la epilepsia y otras cuestiones. ¿No? Pero a nivel respiratorio, pues por eso, porque la calidad de sueño no está siendo buena. Esos pacientitos, y tú me puedes decir, cuando los controlas a nivel respiratorio, el nivel de ansiedad va a bajar y va a mejorar. Pero en esos casos es muy importante decirle a los pacientes, hacer medidas de higiene de sueño. O sea, siempre, medidas de higiene de sueño, pantalla, controlar toda esta parte, la terapia térmica, el masajito, el estar cerca de tu niño también es muy importante. El apego ante todo. Perfecto. Bueno, a mí me toca ver un poquito más de adultos. Digamos, cuando tienen una alteración de la mordida muy importante, tanto sea tipo 1, tipo 3, digamos, que sea microgenia o que tenga que ya sea prógnata, digamos, quiero entender que a lo mejor un tipo 1, un tipo 2 le puede ir mucho mejor que a un tipo 3 con un dispositivo de avance mandibular. O eso no es tanto, es más analizar al paciente, digamos, porque un prógnata, pues todavía avanzarle un poquito más, se tiene la idea de que se puede lastimar todavía más la articulación, o sí podría ser un buen candidato como también intentar poner un dispositivo de avance. Ok. En los pacientes adultos, cuando roncan y tienen bruxismo, ¿si a eso te refieres? El tratamiento ideal es un dispositivo de avance mandibular cuando es candidato, y ya hicimos una exploración. Entonces, yo le digo a los pacientes, esta guarda, vamos a matar 2 pájaros de un tiro, porque además de ayudarte a controlar la parte respiratoria y disminuir en gran porcentaje el ronquido y la apnea de sueño, te va a ayudar a disminuir el bruxismo. Estas guardas están hechas precisamente con un aumento de la dimensión vertical. ¿Qué quiere decir esto? Que va a haber una ligera separación entre los dientes de arriba y de abajo. Esto, además de que me va a impedir el desgaste que se está dando entre los dientes, va a ayudar también a desprogramar la articulación. Ahora, algunas guardas para los pacientes, o férulas, para los pacientes que tienen problemas solamente de articulación, están hechas en avance, para sacar el cóndilo, o no sacarlo, sino dejar el cóndilo en una posición cómoda o confortable, y que nos ayude a que no haya esa presión tan fuerte que está generando ese dolor a nivel articular, por la misma contracción que se está dando en el disco. Entonces, un dispositivo de avance mandibular, además de ayudarte a lo respiratorio, te puede ayudar bien. No importa si es clase 3, sí lo puedes colocar en un paciente bruxista. Claro, si el paciente solo es bruxista, no vas a colocar un avance mandibular, sí, claro, ¿no? O más bien me refiero, puede ser un avance mandibular, pero es una guarda especial para articulación, pero no un dispositivo de avance mandibular como los que nosotros trabajamos para apnea. Okay. Bueno, pues muchísimas gracias. Pues hasta ahora creo que no hay más preguntas. Pues bueno, pues muchísimas gracias a todos los que nos están viendo. Cualquier duda o pregunta nos los pueden dejar aquí en el video o escribir directamente en Somnólogos México, sino también a la doctora, si quieres repetir tu... El correo electrónico DRA-EMA con 2 M's, García, @yahoo.com.mx, o más fácil, entren a Facebook, en la página de Ronquimex, y ahí pueden poner sus dudas también. De todos modos, como mencionamos, somos un equipo multidisciplinario y trabajamos de manera conjunta con Somnólogos México. Muchas gracias. Que estén muy bien. Nos despedimos. Gracias. Doctor Sueño, doctora. De niños, nos vemos en 2 meses. Excelente. Tendremos en 2 meses la primera participación de Somnólogos Latinoamérica. Estamos esperando con mucha anticipación hoy que nos preparan los colegas del otro lado del hemisferio. Nos vemos. Buenas noches. Hasta luego.